Wah bedoe YouTube. Jari YouTuber mele follower lueq. Niki sifat manusia. Berharap, menghayal. Jelo malem mudahan saq aru napi aran temonet YouTube. Niki sifat manusia. ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Senegda sahibul majlis, Al Ustaz Fajri, saq dewek tiang hormati, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para jamaah laki bini, moga-mogi pelungguh sami senamian sareng sahibul majlis teican sehat wal afiat siq Allah Ta'ala, teican selalu hidayah, teican selalu hidayah, selalu teican hidayah, rahmat siq Allah Ta'ala, teican siq Allah Ta'ala rezeki halal luas serta barokah, teican siq Allah Ta'ala bijajari soleh solihah, alim alimah. Amin, Allahumma amin. Dan juga teican moga-mogi bait umur dalam keadaan husnul khatimah. Amin, Allahumma. Hadirin para jamaah yang dirahmati Allah. Berarti tiang niki sampun dang terlupaq siq pelungguh sami. Sengaq tiang niki lain tentang hadir mangkin tang bau hadir malik. Nggih. Barung kedue niki lain niki masih kadu terpal. Masih kadu terpal, masih ujan-ujan. Alhamdulillah mangkin wah solah taoq niki meskipun sederhana. Mudah-mudahan kita selalu istiqomah nuntut ilmu, nuntut keberkahan leq Allah Ta'ala. Sengaq napi enten saq tiang pelinggih sami melinggih niki, insya Allah yaq teican berkah siq Allah Ta'ala. Meskipun sekedar maraq isiq Ustaz Fajri saq baruq, kadang-kadang ngaji nu macem-macem mauq. Araq saq mauq sekedar kerling, araq saq mauq sekedar mesare, araq saq mauq sekedar sakit cegu, araq saq mauq sekedar ngumpet tumuri. Nah, niki sing mauq pengajian. Maka niki pengajian-pengajian niki ndeq niniq selapuq mauq isi saq kesampeang isiq tuan guru atau ustaz. Kadang-kadang niki baris demen dateng mari teketuan siq keluarge, napa mauq inaq baruq kelucun ustaz seno. Iye mauq ngaji. Apa mauq baruq becerite tuan guru seno keluiq senine. Iye mauq ngaji. Jari ngaji niki lueq macem dan mauq kembeq karne kadang-kadang ngaji niki taoq awak kembeq de taoq Kadang-kadang ngaji niki memang ngaji niki solah. Yang buat anjuran araq keleleq, araq ndeq keleleq, araq serius kembeq. Lamun serius lalo kadang-kadang penyusah satu bale sampai tindih terang. Ya ampun, Tuan Guru, Ustaz kadang-kadang piaq pelawak endah. Lamun tiang ndeq tao piaq corak. Serius doang. Mudah-mudahan ndeq serius lalo. Ya ampun, napi aran teanjuran siq ulama ngaji niki dendeq serius lalo, dendeq bejorak lah. Lamun bejorak lalo, lupaq nenten lueq dose. Lamun serius lalo, ndeq niniq lupaq nenten lueq utang. Ya, Bu, semai-mai. Alhamdulillah wa syukurillah, leq jelo semangkinan niki dewek tiang sareng pelungguh sami teican sehat wal afiah, ulih hadir mecunduk leq taoq deriki. Salawat ma'as salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-mogi dengan tiang pelungguh sami kuat baosin salawat, sehingga tiang pelungguh sami pulih syafaat eleq baginda Nabi. Moga-mogi tiang pelungguh sami pulih syafaat eleq mangkin nyeke saq masih sehat, masih berembuk, sampai lemaq nyeke suah saq nyelidi dalem kubur. Amin, Allahumma. Kembeq, sengaq lemaq syafaat Rasulullah doang yaq butuhang nyeke saq leq padang mahsyar. Sengaq lemaq yaq tekumpulang selapuq leq padang mahsyar, baik dengan saq jari ulama, baik dengan saq jari aulia, baik dengan saq jari nabi rasul, baik dengan saq jari bupati, gubernur, tuan guru, ustaz, tiang pelungguh sami pun yaq tekumpulang, ndeq naraq bedoe kelambi. Ndeq naraq bekelambi selapuq, ndeq naraq beselane lemaq leq padang mahsyar. Nah, dengan naraq bekelambi niki, ie ampun terus tatongan siq malaikat pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demen tatongan para Rasulullah pakaian, ie ampun tatongan para ulama, para aulia, para nabi, para wali, tatongan pakaian niki. Ie ampun tatongan mbe rombongan para rasul, para nabi, mbe rombongan para ulama, para wali. Mun tiang pelungguh sami, moga-mogi niki menjadi rombongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rombongan para ulama, para walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalli wa sallim daiman ala Ahmad. Shalli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashab. Qad wahhada wal ali wal ashab man qad wahhada. Shalli wa sallim daiman Ahmad, shalli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wahhada. Wal ali wal ashabi man qad wahhada. Allahumma shalli wa sallim. Jemaah yang dirahmati Allah, baruq tiang niki lambat ndeq kanden tangke pulsa. Ampure. Kanden tiang lambat baruq niki, tiang tesuruq siq epeng bale. Mun tiang montang ndeq mati, bareh tekesebengan tetombe. Arene ngomeh, mendem kambing empur tebing berutup, kah tupak jari. Ah, mun ndeq dia belaku, maraq tekoe. Mun ndeq pati. Sehingga antone dan besuruq sebener oneq kelemaq niki. Laguq oneq kelemaq araq acara batur resepsi niki embung duduk. Mejarin nyampuq demen nguliq lelahan oneq 1.30, pire nyatongan pemula teno penyalin, araq jadian usaha penyalin onyaq. Dengan mula, abare sana sudah selampau jo muncan ke perantau tak kena. Wau aneh. Baruq etan ndeq laguq penyalin juluq, tomeh tamari uleq-uleq dan ngaji. Ah, iye, empuk jarin tiang niki agak sengaq kembe nampung ngomeh, sengaq nie nike betian leq Tolo Berato. Nggih. Jarin ie sebab tiang telah sekediq. Hadirin para jamaah yang dirahmati Allah, bulan niki masih leq bulan Rajab. Mangkin tanggal 26, insyaallah mangkin malem tanggal 7. Jari bulan Rajab niki serengkali tiang pelinggih sami pirengang pembahasan tentang bulan Rajab, ie tao nerimaq Rasulullah, ie sallallahu alaihi wasallam sembahyang tiang pelinggih sami saq lime waktu. Ie taoq Isra Mi'raj Rasulullah. Ie taoq mecunduk bedait Rasulullah kance Allah Ta'ala. Rasulullah mecunduk berangkat leq Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa, leq Masjidil Aqsa menuju Sidratul Muntaha. Lamun Nabi Musa mecunduk kance Allah Ta'ala leq Gunung Tur Sina. Ie ampoq araq andil Nabi Musa leq sembahyang tiang pelinggih saq lime waktu. Mbe to andil Nabi Musa niki? Nike saq laeq perintah Rasulullah siq Allah Ta'ala mule sembahyang 50 waktu, demi nyampe langit keenem, Rasulullah mecunduk bedait kance Nabi Musa, beketuan betaken Nabi Musa ojok Rasulullah. Ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Habib Allah. Pire berembe te ma pire dang tesuruq, ape dang tesuruq isiq Allah Ta'ala, teperintah siq Allah Ta'ala baruq. Oh ya Musa, ya Kalamullah, base Nabi. Tesuruq teperintah siq Allah Ta'ala, temanikan siq Allah Ta'ala, napi sembahyang 50 waktu. Langsung Nabi Musa bebase, "Eh, ndine kenjaq wah gawe siq umat. Aku doang leq sewaktu dalem abot doang umat, apalagi side. Tulak, tulak." Tulak niki ie ampoq mangkin jari lime waktu. Ie ampoq sembahyang tiang pelinggih sami saq lime waktu atas saran Nabi Musa alaihis salam. Laguq kadang saq lime waktu niki doang abot tegawe. Lime waktu doang kadang-kadang ndeq tiniq kenaq entan tegawe. Lime waktu doang ndeqman iniq epas entan tegawe. Apalagi 50 waktu. Kembe ampun ndeq iniq kenaq entan tegawe? Kembe ampun ndeqman epas entan tegawe? Kembe ampun kadang-kadang araq dengan gawe, araq ndeq, araq lalean? Karena tiang pelinggih sami niki masih tekuasai siq sifat hayawan. Sifat hewan. Sifat syaitan. Empat sifat manusie tiang pelinggih sami leq dalem diriq tiang pelinggih sami niki araq. Saq pertame teparan aran sifat hayawan, sifat hewan. Saq kedue araq aran sifat syaitan, ie sifat setan. Saq ketelu sifat basyariah atau insaniah, sifat manusie. Saq keempat aran sifat rububiah, sifat Rabbani, sifat Tuhan. Empat kelueq sipat araq leq diriq, leq awak, leq peragan tiang pelungguh sami niki. Mbe ie sipat hewan? Sipat hewan niki demen ongoq ruen buit bebalu beterus ngangkat toaq ocong saq bejamaah laki. Niki termasuk sipat hewan. Ya ampun, niki sipat hewan araq leq tiang pelungguh sami. Demen araq ruen mulis, ruen foto nirung dedare langsung mecak melet, niki sipat hewan tiang pelungguh sami. Niki sipat hewan. Ya ampun, sipat hewan niki harus kuasai. Harus kuasai sipat hewan niki, kendeq saq tutul tao mele ngolok. Bilang rase tao ngolok sipat tiang pelungguh sami. Ya ampun, niki harus tejagaq sipat hewan niki, terutame saq jamaah laki. Kembeq napi kene? Ya ampun, dengan-dengan saq ndeq tao jagaq sipat hewan leq dalem diriq, ya ampun, bareh selung-elung mauq betiaq. Selung-elung mauq siwaq bulan ampun tekawin. Kembeq? Karena ndeq tao jagaq sipat hewan leq dalem diriq. Karena kembeq? Karena dalem pikiran tiang pelungguh sami, sebener sipat hewan niki araq 10%. Araq 10% sipat hewan niki. 45 saq solah eleq kanan, 45 saq solah eleq kiri. Sipat hewan niki sebener araq 10%. Ya ampun, Allah Ta'ala bemanik dalem Quran, "Ulaika kal an'am." Mereka itu bagaikan binatang melata. Tiang pelungguh sami niki teanggep binatang melata kembeq, sengaq ndeq tao jagaq sipat hewan. Ya ampun, teanjurang siq Allah Ta'ala, teanjurang siq Rasulullah, sembahyang saq lime waktu. Ya ampun, kembeq lamun sujud niki sakan ulun oleq bawaq, perabotan oleq atas. Mule ke lamun tiang pelungguh sami ngadeg nganjeng, ulun oleq atas, perabotan oleq bawaq. Nah, ie jari niki lamun sujud, ulun eleq bawaq, perabotan eleq atas. Silaq, bawang peneq niki ke atas, si ulun taoq sujud. Ndeq wah eleq bawaq. Ndeq wah pikiran. Nggih, mangkin de pikiran, nggih. Nggih. Jari kembeq ampun suruq sujud pik napi aran adeq saq ulun oleq bawaq, perabotan eleq atas. Kadang-kadang karena sipat hewan niki araq leq akal 10% niki, ie kadang suruq sombong. Ie suruq sombong, ie ampun tesuruq sujud, teperintah sujud siq Allah Ta'ala, ie ampun napi aran ulun eleq bawaq siq perabotan, adeq saq ndeq girang sombong, ternyate aku ni wah lueq laloq dose salaq. Oh, aku ni girang toti taoq, bareh menunten batur meninten uni ate angen uni keraos nie. Ya ampun, ulama tasawuf napi aran cerite tiang pelungguh sami, ajah tiang pelungguh sami, nyeke saq sujud niki napi mut nyatayang, araq mut nyatayang nyeke saq sujud. Napi mut nyatayang nyeke saq sujud niki? Maha Suci Allah. Maha Suci Allah. Kemahasuciannya Allah niki nyate leq diriq Muhammad, Muhammad yang menyatakan kesuciannya Allah. Jari nyeke betul-betul sujud menjadi hamba. Nyeke betul-betul nyeke merendah kepada Allah. Adeq saq ie ntan nyeke sujud merendah, ntan saq hinayang diriq nyeke saq sujud niki, ndeq luah sembahyang pun ndeq kanggo tae toaq, ndeq kanggo joang kentok. Laguq girang kebae, demen tinggal sembahyang niki beterus mun ndeq tajum jari demen. Ah, tie mun ndeq aku tulung, tie niki men tie lemen kesombong jari. Ah, mun ndeq aku tie baruq anu, tie tulung, ndeq aku beng berutang tie, ndeq mungkin selesai utang selapuq dengan. Niki keakuan. Keakuan niki adalah sifat syaitaniyah. Sifat syaitan. Oh, aku, mun ndeq aku, berarti tiang pengen sami watak jari sifat watak ie wah araq sebener. Napi aran kadang laguq ndeq sadar enten araq. Ndeq sadar enten araq. Ya ampun, napi aran seringkali tiang pengen sami teperintah siq ulama, adeq saq kuat-kuat istighfar, apalagi di bulan Rajab, istighfar napi, adeq saq istighfaran ucapan saq wah sugul, istighfaran napi juaq penengah saq ndeq kenaq, istighfaran penenteng, adeq saq penenteng napi juaq saq wah serioq ndeq wah kenaq. Istighfaran selapuq. Istighfaran napi aran umpame napi aran sampun ate niki ngucap ngerumun, kerumun sebame, kerumun senine, adeq istighfaran ate te saq wah ngerumun baruq. Nah, ie ampun iniq napi aran niki berisi sembahyang. Tiang pengen sami sembahyang, Allahu Akbar. Demit nike selesai takbir, beterus napi dateng tuh. Saq dateng napi? Dateng terus Umidah. Dateng Mekah. Nike Allahu Akbar. Dateng terus tuh utang-utang saq lain. Dateng, ie taoqn dateng endah napi aran kiniq laloq, ie taoqn dateng napi saq wah ucap baruq. Kiniq laloq ente saq wah sumpaq baruq bi dateng ngetun nike saq Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kecatik mesti baruq lawan besiaq siq menantu. Kesembahyang padahal. Sembahyang niki napi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencunduk bedait dait Allah Taala nerimaq sembahyang lime waktu niki leq lauq napi aran Sidratul Muntaha. Tiang pelinggih sami niki mencunduk Mi'raj, Isra dan Mi'raj perjalanan Rasulullah, yaq terimaq, yaq terasa, yaq idap leq nyeke sembahyang. Dari Rasulullah Mi'raj mencunduk kance Allah Taala, tiang pelinggih sami nyeke sembahyang saq lime waktu pun nyeke mencunduk bedait kance Allah Taala. Laguq berbeda di taoq Mi'raj. Lamun demen ngiring Allahu Akbar, tiba-tiba dateng tukang tagih dalem pikiran, ndeq taoq Mi'raj. Ya ampun, adeq rembe care taoq rasaq idap sembahyang, ya ampun, taoq napi aran dait aran cah nur sholat, cahaye sembahyang. Adeq saq tiang pelinggih sami niki taoq telang pikiran eleq dunie, telang ate angen eleq masalah saq baruq tentang dunie. Ie ampoqne taoq. Ie ampoq yaq berase merinding selapuq awak. Ie ampoq nimaq sembahyang. Ie ampoq sejam, 5 jam, 10 jam sembahyang niki maraq idap semenit. Laguq mangkin lamun tebeng napi aran, lamun sembahyang niki pelai-pelai, ndeq naraq kenikmatan, berarti ndeqman tame rase sembahyang. Berarti masih tekuasai siq sifat syaitani, syaitani. Adeq saq tertanam dalam diri tiang pelinggih sami, baik di dalam sembahyang maupun di luar sembahyang, sifat rububiyah. Mbe kenen sifat rububiyah niki? Sifat kasih dan sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, pelungguh sami baca dengan sembahyang. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Leq sembahyang niki ngucap Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Di dalam kalimat selanjut, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim. Malik terucap kalimat Arrahmanir, kita ucap itu. Kaya Allah, Engkaulah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Mun kaji seni ndeq naraq nabi-nabi. Iyalah umpama. Ya pun tiang pelinggih sami niki, adeq saq puji Allah Taala kasih sayang, adeq saq napi aran sanceng panjak pun harus saling kasih sayang. Iya aran sifat rububiyah. Adeq saq saling tunahkan. Adeq pelih-pelih entan sekediq menantu ndeq inaq, ndeq apa. Dendeq tao meh kerumun baraq angin tu semangun lom meseah. Ah, sia bije tao meh. Ah, pelih-pelih bije ne masih inaq dendeq tao meh sabar. Tedoe adeq mauq hidayah kance Adeq pelih-pelih enten masih mentoaq, side pade saling maaf. Itulah sifat rububiyah. Jadi sifat rububiyah niki sifat kasih sayang, cinta doang. Ya ampun, lain kan sampun niki tiang pelinggih sami. Mungkin pirengang saq lingsir-lingsir cerite Tuan Guru Teretetet. Berembe Tuan Guru Teretetet cerite demen serioq dengan mun taq sidup dengan. Padahal dengan nine mun taq sirup-sirup ke cerite. Sebenar kembeq nampung maraq niki karena beliau lain makom. Dan beliau di situ sudah mahabbahnya kepada Allah, cintanya kepada Allah sudah mendalam, jari samun serioq nu ndeq serioq napi aran manusie saq aran nie, laguq samun serioq adalah binaan Allah Taala. Ya ampun, adeq araq sifat rububiyah. Ya ampun, leq sembahyang saq lime waktu, adeq bisto taoq sifat rububiyah saq araq leq tiang pelinggih sami, kendeq saq dalem lime waktu niki masih momot sifat hayawan kance sifat syaitan. Adeq saq nyeken saq mulai ie sembahyang, adeq saq nie tuluah taoq. Ya ampun, base gurun tiang, mbe kerasan saq keras, apakah godaan setan atau godaan nafsu? Base gurun tiang, kerasan godaan nafsu siq setan. Setan sekedar-kedar ngelitik-litik nafsu ape dapet terus. Jari sebenar kuatan nafsu begode. Ya ampun, ndeq niniq muncul sifat rububiyah tiang pelinggih sami. Ya ampun, berembe care, berembe asar tanduk, berembe jari tanduk tiang pelinggih sami saq jari dengan Islam baik ibadah saq lime waktu solah. Jari tanduk niki adeq saq sifat tiang pelinggih sami tawaduk merendah. Lamun wah berendah tao tawaduk sifat tiang pelinggih sami, ie wah niki dari nur cahaye sembah. Lamun masih sembahyang lime waktu, sembahyang tahajud, sembahyang ngeni, masih keras kojok, berarti ndeq neman araq tanduk rase bukti saq wah sembah. Ya pun berarti ndeqman subur cahaya sembahyang di dalam diri. Tiang pelinggih sami. Nyampuk ndeq napi aran, nyampuk sembahyang niki ndeq ie jalan yaq tame surge. Sembahyang niki ndeq ie sebab yaq tame surge. Puase ndeq ie sebab yaq tame surge. Sedekah ndeq ie sebab yaq tame surge. Napi haji ndeq ie sebab yaq tame surge. Korban ndeq ie sebab yaq tame surge. Napi sebab yaq tame surge tiang pelinggih sami? Ia adalah hidayah rahmat Allah Ta'ala. Sehingga lamun sembahyang Allah Ta'ala dalam kalimat Bismillahirrahmanirrahim, niki adalah kalimat cinta. Angkaq de mulai mangkin sembahyang, adeq saq sembahyang mangkin demen de mulai sembahyang, adeq saq beniat minallah, billah, lillah. Oh, aku sembahyang minallah. Aku sembahyang ni dateng kekuatan eleq Allah Ta'ala, lamun ndeq Allah Ta'ala bebeng kekuatan, bebeng kesehatan, ndeq tao sembahyang. Billah, oh, aku sembahyang ni dengan bersama rahmatnya Allah. Lamun ndeq araq rahmat Allah leq diriq aku, ndeq yaq tao sembahyang. Lillah, mun ie doang yaq lain kiaq sembahyang, nie ndeq naraq lain selain nie, baruq niki teparan aran mukhlis, ikhlas leq dalem sembah. Insya Allah, lamun due taun maraq niki te berniat adeq saq minallah billah lillah, maka insya Allah utang rine segale ndeq niaq dateng demen takbiratul ihram. Ente saq baruq napi aran besiaq kance selakian pun ndeq niaq nguit ate angen yaq inget. Kembeq? Karena wah taq kerisaq diriq oleh temulai wudu. Ye gune napi aran, nyeke saq napi mun sembahyang jamaah, nyeke saq napi ngebang, demen igas ngebang dengan bace selawat napi istighfar umpamen, tiang pelinggih sami dendeq denger raos. Berembe care merenung, adeq saq napi aran nunas jok Allah Taala, "Ya Allah, pelaloqang segare dunie-dunie saq araq nane leq dalem sembahyang. Ya Allah, dendeq bae pedadengan dengan-dengan saq mue-mue manusie saq nito nagi leq dalem sembahyang." Nunas juluq sendeqman mulai sembahyang. Ya, Bu, adeq saq mangkin taun entan yaq mauq nikmat saq aran khusyuk. Jadi, ini khusyuk lamun masih dateng. Ya, Bu, butuh tiang pelinggih sami berembe care adeq saq solah sembahyang. Ya, pun saq 50 waktu niki terubah jari lime waktu. Kembeq? Karne saq lime waktu lamun solah care tegawe, make pade kenen kance 50 waktu saq pertame teperintah telaeq siq Allah Taala. Shalli wa sallim daiman abada. Shalli wa sallim daiman wal ali wal ashab. Hadirin para jamaah yang dirahmati Allah. Saq keempat, sifat tiang pelinggih sami, sifat basyariah, sifat manusie. Mbe sifat manusiawi tiang pelinggih sami? Mele temerariq. Mele temerariq niki sifat manusia. Wah sekeq seninen mele terombo due. Wah due mele terombo telu. Niki sifat basyari. Wah taq tebeng siq Allah Taala bangket setengah hektar mele terombo kadu 5 hektar. Niki sifat manusiawi. Wah taq tebeng uiq siq Pak Jokowi 700.000 kadi 1 jute. Niki sifat manusia. Karena sifat manusiawi niki sifat saq ndeq niniq putus kemeleq. Waktu pinaq jari meni, jari meni. Napi arane? Wah bedoe YouTube. Jari YouTuber mele follower lueq. Niki sifat manusia. Berharap, menghayal. Jelo malem mudahan saru napi aran temonep YouTube. Niki sifat manusia. Jari sifat manusiawi tiang pelinggih sami niki bekemeleq. Jari ie buat tepoloqang siq Allah Taala. Yang buat napi aran, ie taoq bede tiang pelinggih sami kance malaikat, kance jin, kance iblis setan. Malaikat tepinaq eleq cahaye doang. Iblis tepinaq eleq napi api doang. Iblis niki sai aran laeq asli. Aran iblis asli laeq Azazil. Azazil niki anak siq datun raja jin laeq. Mu ie raja niki karena sering mateq, sering mateq jin-jin niki, sering mateq doang. Ndeq niniq bae sering kenaq, ndeq bae iniq sering demenaq. Jari mu teperintah malaikat atongang timpohan batu-batu api saq araq leq nerake. Maraq model meteor-meteor niki timpohan. Ei, bih timpohan, bih nengkejut, bih takut. Ie ampun saq takut, saq sakti pelai ojok segare, ie ampun araq aran jin segare. Saq malik kurang sakti, nanggaq sakti sekediq pelai ojok batu. Ie ampun teketemu siq batu. Ie cerite sejarah niki. Ie sejarah. Ie saq malik kurang sakti pelai jok ulung kayu. Ie ampun baraq leq balung, leq lolong bunut. Demen liwat takut leq lolong bunut. Nah, araq malik saq kurang-kurang sakti tame ojok batu saq kocek-kocek jari matan cincin. Langsung menali-ali seni jok. Ie saq bosok tengaq titis dengan nine langsung bih malik. Laguq ndeq ketaon jin to dalem batu seni. Niki cerite iblis niki Azazil. Nah, demen napi aran, demen wah menu, teperintah malaikat, selametang anak raja jin tie, Azazil tie, selametang. Manik Allah Taala. Selametang, teangkat. Tebeng sekeq wirid julu siq Allah Taala, beng sekeq wirid. Wirid. Wirid doang zikir, zikir, zikir sebagai sekian ribu. Tiba-tiba ngangkat Azazil niki. Ngangkat jok langit ke pertame. Di langit pertame berajah tentang zikir-zikir malaikat penghuni langit pertame, bau siq kuasai, terus wirid, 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 ngangkat jok napi aran langit kedue, ketelu, keempat, sampai kepituq, mui sombong terus. Oh, aku paling alim, aku paling tinggi, aku paling tok, aku wah nyampe, wah lueq amal-amalan, wah ndaraq kance kepade. Mundin Azazil niki. Sebelum tejuluk aran iblis. Ie unin, oh aku. Nah, langit pokokne selapuq malaikat ie beguru jok aku. Nah, terus niki, ia pun enggan araq sekeq saq ndeq bau kalahang wirid malaikat, selapuq malaikat isiq Azazil, wirid malaikat Jibril. Napi jari wirid malaikat Jibril? Jari wirid malaikat Jibril niki adalah sholawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ie jari wirid Jibril, ie ampun ndeq bau kalahang Jibril. Ie ampun tiang pelinggih sami, saq jari umat Nabi Muhammad, teanjurang siq ulama, mapakah niki nyeke sendeqman subuh, sekin solah, karena taoq teijabah doe tiang pelinggih sami, nyeken saq waktu sahur, mbe kenen waktu sahur, nyeken saq 4.30. Ndeqman pokok sendeqman subuh, niki waktu sahur, tunas teijabah siq Allah Taala. Ie taoq teijabah siq Allah Taala. Napi penunasan? Tunas niki adeq saq tepesembih utang rene penyusah siq Allah Taala. Ie taoq tiang ijazahang mangkin pelungguh sami amalan, apalagi mangkin di akhir bulan Rajab. Istighfar 100 kali, sholawat sallallahu ala Muhammad 100 kali, la ilaha illallah 100 kali. Baun masih tegawe seunggas subuh. Napi tujuan? Wah, jelas tujuan bahwa istighfar niki sai-sai girang amalan istighfar, mana-mana 70 atau 100 kali dalam sejelo semalem, maka yaq teampunang dose terus rezeki yaq ngelek. Kedue, sholawat niki tujuan napi? Tujuan adeq saq berekah rezeki tiang pelinggih sami. Ie ampun, di bulan Rajab niki adeq saq peluk segale amaliah. Aku moto 100 istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Minal khataya. Rabbi zidni. Maqbula. Ya Hannanu ya wa ya Dayyanu ya Sultanu. Hadirin para jamaah yang dirahmati Allah. Jari, ie sipat tiang pelinggih sami araq empat di dalem diriq. Moga-mogi sipat syaitaniah, hayawaniah tiang pelinggih sami niki bau beketeh, bau telawan siq tiang pelinggih sami. Adeq saq muncul, adeq saq napi aran selalu tajem, ndeq araq pengitan, gaq pengitan sipat rububiyah tiang pelinggih sami. Adeq saq solah selamet irup leq bawon dunie niki, sampe leq mangkin sampe lemaq leq nyeke saq leq padang mahsyar. Ie ampun laeq solah enten tedateng, bersih enten telahirang siq dengan toaq, bersih enten telahirang enten tecipteang siq Allah Taala. Nyeke saq telahirang niki ndeq naraq dose salaq. Bersih, ie ampun rembe-rembe kebireng bebeaq nungut demen doang sirup, demen doang siduk, Kembeq karena sifat rububiyah, nur araq leq tu, nur Allah, nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terpancar. Ie ampoq demen doang omoq lamun kanak kodeq. Adeq saq ie entan bersih bercahaye. Sifat rububiyah saq oleq awal baruq lahir sampe mangkin, sampe lemaq leq dalem kubur, sampe lemaq leq padang mahsyar, insyaallah ndeq te paye tehisab siq Allah Taala. Ya pun ndeq naraq endah malaekat Mungkar Nakir yaq itu beketuan karena markar napi aran kena marabbuka lamun wah solah ente temati. Ya pun ndeq naraq ie beketuan. Kai saq ketuan? Dengan-dengan saq ndeq kenaq ente ninggal dunie. Moga-mogi tiang pelinggih sami niki teican siq Allah Taala hidayah rahmat Allah Taala. Moga-mogi teican siq Allah Taala selamet dunie akhirat, bahagie dunie akhirat. Daweg tiang ngiring tutup acare pengajian leq sore niki dengan sareng-sareng pausin kalimat Al-Fatihah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Nggih, kurang lebih tunas ampura, agung sinampura, dewek titiang matur tampiasih atas segala perhatiannya. Usikum binafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.